Hakotorni Rashtrapati chongmari paimani yagulo kwrak salo haino hai kiphilwi twlangjakha President election ni ballot box. Kwrak salo kwrak naimwthangni twidulmung bai Bidhan Sabha strong room ni simi Maharaja Bir Bikram Birkhung khola twlangjakha ballot box. Aboni yagulo phungni flight o twlangwi thangkha Delhi. Tangsalo hakotorni joto hasteo khlaijakha hakotorni Rashtrapati achukthaini bagwi vote naharmung. Abo hai kheno a salo hasteo bo naharjakha Rashtrapati achukthaini bagwi vote. Bidhan Sabhani lobby o vote rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Deputy CM Jishnu Debbarma, ex CM Biplab Kumar Debno khobwi hasteni joto montri, MP tei MLA rok. Chongmari paimani yagulo kwrak salo haino hai kiphilwi twlangjakha President election ni ballot box. Kwrak naimwthangni twidulmung bai hasteni chongmari bedekni dagiphang Kiron Giteni naikolmungo a salo Bidhan Sabha strong room ni simi MBB birkhung khola twlangjakha ballot box. Aboni yagulo phungni flight o twlangwi thangkha Delhi. Hasteni khorok dokchi MLA ni bisingo khoroksa MLA simino vote rwphaiya hinwi sakha hasteni chongmari bedekni dagiphang Kiron Gite. Future. After casting of votes by MLAs of Tripura, the ballot box which was received from Election Commission is now being sent back to Delhi, to the Parliament, for the counting purpose. And this ballot box will be accompanied by the ARO and our staff, along with all the documents. This will go via Calcutta and will be reaching around, say, 2 p.m. in the Parliament. Thereafter, the counting will happen on 21st July. Thank you. Sir, how many voter are you placing? Our assembly has a strength of 60 and about 57 casted here. Two votes were, I think, casted in Delhi and one MLA was absent. Phainai 21 July lekhajaknai Rashtrapati chongmarini vote. Phiyaba vote lekhamungni swkangno haste tei hakotorni lukurok srai srai saimanja. Phainai salo hakotorni president sabo wngnani thang tong hinwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chinkhorang.